Hambai jotono bisi kwtal English ni chibai. Chwng tini belai kha khamjak, chini takhuk Angel Chakma bwtharjakma twi, chini Tipra Motha wngwi chwng belai khe kha khamma janogo. Chwng jotono saimano bo bahai khe bwtharjakkha, amoni se detail thana muchungya. Bini bwtharjakmani ulo chini bubagra puila khorang tisamani pore chwng nukha bo kwbangma national news rok, national leaders rok bini twi kok swimani tei belai kaham kok, but chwng tini oro sana muchungma khai, chwng recently nukha je incident wngwi Angel Chakma bwtharjakha. Phiyaba tabuk chwng nugo Uttar Pradesh, Uttarakhand ni je police abono real hinwi borok uansukya, normal case o convert khaiya naitung, divert khaiya naitung. Chwng obo sana muchungo. Uttarakhand police reality accept khaiya nango. Kubuino borok hwi maya. Omo hai incident tang sudi Angel Chakma ya. Chini North East ni kwbangma, jemon Nidu, Richard Manipur ni, Nidu Arunachal ni, omo hai khe bwtharjakha. Aphuru bo chwng omo hai candle rally khaio, kwbangma national news o kisa debate wngo pai thango. But central government amoni twi kono strict action nahajakya, aboni bagwino day by day choli tongo. Sudu bwtharjakma ya. Chwng day by day chwng chini North East ni student rok phataro porina thangkha khe Barweli, omo hai kwbangma beng gaijago. Chingki, momos, omo hai khe chwng chini chehara naisigwi borok chwngno kwbangma Barweli beng gaio. Phiyaba abo publish o phaiya, public o phaiya. Amo chini mentally harassment wngo. Amo twi kunu mungsa action hama nukya. Hwnkhe aboni reason hwnkhe chwng saimano. Chini chwng saimano phatar jara char pasta rajyo Hindi sanai kok. Borok uansukgo India bongni bagwi. Hindi maya, Hindi kok mano, hwnkhe borok uansukgo je bo Indian ya. India sabo, sabo ya borok si recognize khainai, borok si certificate rama hai khe borok pick up wng tong. Aboni bagwi aro je local government, aro central government mungsa strict action hayani bagwi amo hai nugo. Chwng kwbangma jaga nugo, even celebrities rok porjonto Tripura ba North East ni twi boni koita state tong, Tripura ni state, Tripura, Assam ni capital tamo, North East o koita state tong mungsa saimaya. Amo hai khe chwng beng gaima rok nugo. Hwnkhe aboni je result, abono public o amo hai effect nugo. Hwnkhe aboni bagwi abo suk chengraya. Hwnkhe aboni bagwi chini North East always no neglected. North East no borok uansukgo chengra, mane mungsa importance riya. Hwnkhe aboni bagwi omo hai incident choli tongo. Chwng appeal khaina muchungo. Chwng jehetu North East ni borok baki every state ni bumung saimano, aroni culture tamo, aroni tradition tamo, tamo basa koksa, tamo cha borok chwng joto saimano North East ni borok. Phiya phatarni je North East ni phatarni borok, North East ni culture, tradition, basa tamo saimaya. Borok saimano no je unity in diversity. Oro North East o chini own language tongo, chini own chamung tongo. That means chwng oro Hindi no ma sanai, English no ma sanai mane kunu kok ya. Jani jani jotono jani jani basa tongo. Omoni pore bo chwng try khaio je Hindi sanani, English sanani, Bengali sanani. Hwnkhe abono borok bujina nango. Hwnkhe aboni bagwi je o reason sudu tini oro Angel Chakma bwtharjakha, Nidu bwtharjak, ajak bwtharnai ya. Future bo wngnai. Aboni bagwi kora step nana nango sorkar, state government, boni je central government, aboni bagwi North East no, North East ni part, North East ni culture, North East ni basa, North East ni tongmung no, North East ni history no, geography boni je curriculum o dana nango. Haiya khe borok public rok chini North East ni saimaya wngnai, omo hai khe beng gaimani incident choli tongnai. Aboni bagwi chwng central government o omo demand khaio je omo hai incident bhobishoto ta wngthung. North East ni tongmung chamung saimana bagwi borok kaham step nana nango, dati step nana nango. Tei Uttarakhand police no bo chwng sana muchungo, reality no accept khaidi, omo totally racial murder, obono nwng onyo jaga divert ta khaidi, accept khaidi, future o bahai khe wngya wngnai jat, amo hai step nakhai chanai, obono chini tini Tripura Mothani saklaimung, demand. Ansi second to kwbangma sai thangkha English, Bangla, Hindi bai. Ang omsong sana muchungo Uttarakhand sorkar no reality accept khaiwi step nana wngthung. Hindu rastro khlainani amo hai rok kok samani bagwino borok rok kwbangma khlai omo hai naslaimani achai tongo, borok khakma bagwino omo hai patimung rok pati tongo. Norokni Tipra Mothani bwkhak twi le ta uansuk o aboni bwchwlwi da o tabuk khe tabuk omo hai buphang bachai tongkha na? Na, actually amo haiya, chwng o je Angel Chakmani je incident bai boni je Hindu rashtra abo ang chwng totally ekdom family milijak amo haiya. Wngwi man kisa misa tongo, but North East ni students rok amo hai harassment wngmani, amo hai ki bwtharjakmani, omo kwtal ya. 2014 o bwtharjak, 2012 o Arunachal bwtharjakha. Nidu, Richard ang sai thangkha. Chinki, amai momos khe beng kaijak, amo kunu kwtal kok ya. Phiya je sorkar tabuk choli tongmani, otherwise Angel Chakma ni bade, oro India o belai khe culture hamya wng tongkha. Dhormo ni twi, jemon chwng sudu Hindu, Muslim, Christian ya nukha chwng Christmas o bo amo hai incident amo hai chwng, omo hai desh o chwng bas khaio, je jaga chwng jottono twi tongo, jotto dhormo tongo, a jaga omo hai lasima sinsa je phatarni phainai rokno Varanasi rogo jobordosti khaiwi khulum rima rok, Assam ni gotna, kwbangma jagani gotna chwng nukjak. Hwnkhe omo o sorkar phaiwi omo hai bisik laikha. But Angel Chakma je North East je omo hai khe beng kaijakmani obo o sorkar phaiya sini bo tongo. Obo bongni actually mainland Hindi sanai rokni bongni attitude, bongni lack of knowledge about chini India ni twi omoni reason. Ar o sorkar phaiwi je Hindu dhormo twi je bibajon ma khai omo bangwi tongo, omo chwng accept khai. Of actions. So that cannot be tolerated. Therefore, once again, we the Tipra Motha Party strongly condemn this act and we urge the government of India to take a very strong actions and come out with a very strong act so that the entire Northeast people can be protected under that act. And if the act is not being enacted to protect the Northeastern people, then I think this coming 2026 would be a black day for every one of us here in Tripura and every one of us here in the Northeast. And that is the message that we would like to carry out, and we urge the government of India to take a very serious note of this. Thank you very much.